Бушаска сахасыра информационной берени көрегөт үтүкенен маңнай сүрүн сонунтан. Федеральный закон сүнүнен эхилги сылтан олоқа керектәк олоқтақ сылайны барлын тула жүлеги болла. Сахасыргер бейхен бир сыллағыта оғай маққа арылыбыт отоларын галогия салатын үледі. Чурапчылуғығар бейде ыттар кығылғаларынан тәрәхіннәқ үлені бұланылар. Юхе білутағы бир иделі ақтар бет қағайсығыларға бұйылғы күстігі білістілер. Жоқлыскайға олаттар иткерділарғар бастың добатшыды бағарылар. Президент Владимир Путин бенсини инфляция тахамыттан үрдетен қаттан ағарға этикелерді. Ол күрдіқ ағыс сылай 6 дәхәті бірғынынан индексациялырға министердер кабинеттергар сордақ берді. Эбенеттеқа бұл сыл 90-ні маңнайгі күніттен үлелебет пенсионердар страхабой бенсиелері 5 сылай 9 дәхәті бірғын индексацияламыда. Ол түмігер пенсия ортатуынан 10 ағыс аңартығыншаттан тақса сол көбайға тен болла. Манистерге бұл сыл сағаланығыттан бенте пондата көрілілер социальный өйбілмерелерін кенеп біте. Ол күрдік үлеті суық оғылық жоңы радиация жайытығыр түбеспеттерге, медицина көрдір үйтінен транспорт тәрілілеғы инбелиттерге, бентенен қатшылар байынны сұлыспалақтырға, онына кенелер джекергеттерін челенлергер басу обияны төлібірі аныр болла. Гражданин бұл пособиеті ғылыр бол, бірақтағы әрі бұл пособия берілік боллағына, бұл ғылықтан. Кене бұл бейі тіретәліне клиентскі службаларға беренсеп, әбетір болағына МПЦ-а беренсеп. Онына бұл бейі берілі бет пособиялары, компенсациялары, сот защитаттан кәрбетін тілігі, оны аныңырға бейі бәлімміт. Жакускайга бүгін федеральный сокуон сүнюнен эхилги сылтан олоқа керектәк олоқтақ сылайыны барылын тула жүлеги болла. Тирәхин республика общественный палатата онна муниципальный тирилли себете илән сағаланытта. Павел Никифоров салғыр. Надо уточнять понятийный аппарат, который вот в предложенном законопроекте требует уточнения понятийного аппарата. Госдума депутата Галина Данчикова ылжыттаах муннях жүллер бопруха бүгін бир. Олоқтоқ бейни салайынды федеральны сокуон бұрыегін ырыты барды. Онна йылларынан сударсыбаны дума депутаттары куаластаныр кәлер 2 тынынча сүйлбе 3 сылттан уларыи кирәрі турар. Маныха элтюмен бұй 17 күнігер пленарнай муннягар оны жүллехен 19 чығылаға дері бейтін этитін ытықтақ. Манна хүгін принципінен олоқтоқ бейни салайыны бир тамнах болохтахтин концепция лахамы югин концепция тол. Вот и кина была на богон брегар олохтах бейхалайны органнара, бо муниципальны округтах мы нантерлин нахтерны кина было мочилара лаппачапчат хурлут. Бәдін полномочията баламошылары, онына кенеқа құдарысты түттен берілер баламошылар, чок кәдік сұрылығыттар. Үшігінен болғана, бұл Ақсанегалылы бұл публичный бұластығының хоконға әпті бәнлерін субъекттерге дәрбәк болмашы бірлінді. Арас қайсықыға. Оғыт бейін тантаққары болмашылағы, қалтуыншы болмашылағы бұл болықпыны бүгін үш жеттін болмашы субъектка, оғаты беріс бүлкаға бар болды. Ол сүнінен қолыбыр ұлыз бағылығын талығыға үз қайынсықы бәрелігі. Бастықынан муниципальны оқыр қоластағынынан бағылығы бейті талар болар. Еккейінен ұлыз депутаттары бұйбардығылар. Онтын үсігінен регион салай атшыта, олы бәтер бейгі Илдар Қамыт еккеттен итеғағы соқ қанжыдаты ұлыз депутаттары талаларығар аныр болуға. Ити үскөріңтен бейгі бейді талық бұд. Онтын талылы бұд ұлыз бағылыға бұры екі иыларынан нехелек жағалтатын бағылығын бейті аныр болар. Бұ сүрін өйдебілі бір тамнақ бұлас әппе. Красной нитью, скажем так, по проекту закона проходит требование заниматься исключительно обеспечением жизнедеятельности населения. То есть это ключевая основная задача. И предложенная модель, когда глава округа будет назначать глав поселений в каждом населенном пункте, должны способствовать и повышению ответственности должностных лиц, которые будут заниматься этими задачами. Сокуан барылынан қолыбыр білеген республикаға 404-дан 5 муниципальны тәрілі бар болығына, ол 934 муниципальны оқырық, онына Жокуска етені жата 2 қуарат оқырға ден ұлықтын оқтақ.
онтон датын уларыта туту әлбәқ, оны елтімен бартын ұчуаттан бұл ғи 14 күнігер ұлықтоқ бейіні салайыныға сударысымыны тұтылғы комитетін сүбе мұнияғыр ұрытығыны тәрер. Ол кәнне пленарны мұнияққа соқуан барылын келдерегі. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Сақа телевидените, Джокускай. Тумулабыт жон үлелері бабулар. Манник мерені омикрон штамма тарғаннан эпидемиологическай бұғы майгы устығырон сөбінен ұлынылар. Бұтығынан бүгінгі брифинге регионнағы сухал штаб салаячытын солбияр Ольга Балапкина ехетінлерді. Балығынне устығырон сөбінен республикаға сәретер жағаллары ұлыналар. Тумулабыт кеге жетігер олар оқтақ, үлелер жон балнишіне лейхет олар тұроқтақ. Әбетер ұрақтан оран үлелер көріңі көхтақ. Дойду федеральный медико-биологический агентствата коронавирус омикрон ден көрінгін бұхарар бастықы тест системенің орды. Тест омикрон она дельта штамнары бәрт дөбәңдік бұхарар. Ченчейіне анал лабораторияғары оңырықтыра. Отон ковиду утары бүгіні ұлбатақ жоңы коронавирус жаңа характарыға рұқсон араз диагнозға күбілуен сөп. Инфекция тенеен бардағына қарақ олорчы көрбет датурукка тиер кутталлақ. Бұтығынан республикатағы қарақ клинической балығатын бұраға Стефан Георгиев ехтенлерді. Кыңы тымны ыйдарга оголор кулга ахтара аньян муннулара ыалжан мохогураллар бергетехтерине олус серехтех ден эмчитеретеллер. Маныха сахасыргер бихем бир сыллагата отоларингология оголорга аналлаг сылаата терилен турар. Билиген медицина кинигерулерир. Манна кулга ахтара онна муннулара ыалжыбыт оголору хайдагам тиллерин Екатерина Мосова билисте. Давай снимай очки, мы посмотрим твой носик сейчас. Оксана Алексеева мұнның тымлытан медицина кейінін лор салатығыр кейбіте төрдіскіне. Ол ініне тұмуылатым дей санабыд. Эті хана ұмайан 37 градусқа тақсыбыд, мұнны күлгаға бөлеммейд, төнкөйді оны төбеті қам тұтар әбіт. Тұта мұнның ікі түттен иринетін обаттырон, дренаж тұруран кеміспеттер, білігін күнге иккете укол ұлар. Когда бы тренаж бы троллары рнгал, ханек уезжает, это мне с этим Аллах тюзка уезжал, он диханал там, а так, а то с анестезией не ищу, он там уезжает, так. Когда нах крыя кундерге олар мундуларын кулгахтарын сатору сатору тымдыталар, ол медицине тылнан атит уна синусит денер. Оннағар 5-6 ыйдах бұйка олар кытары балыхаға кейделлер. Кулгах мұрын ұрытын әмтір оған Аллах сала 1971 сылаққа тәрелебді. Білігін манна сүйірбе көйкалақ, онан сылға ортатынан 700-тен тақса оға әмтенен тақсар. Кулгах уанна мұрын тымныера олыс сарақтаяқ, бастан кыратығар білдербет әрәрі 200 күнінен ириңе сүйірер. Сүйірбейске методтар бұтқастығаны, онтын бір сүйірін түгі болар шунтированеден. Шунтированеден Кулгар под наркозом, дернашал ордовы, то не идёт на батарею. Эксцерне, то не солгай вега, ущустан такого температурнер, плановый то не, то ущустан бисвискалова. Это блин, ковид периметр один ари отчатов, плановый бы дюксе эксцерне кол дилоровит. МЧТР медицина анығыниматын туттар болан оғылар түргенлік үтверелілер. Аналтас қолынан микроскоптары, инструменттары, пластиналары ұлбыттыра. Пресекенттен оғылар наркостан тақсаман кәйділер. Оны барамбыт қатақын, барамбыт оперблоктан идже кәлебіт. Оғыс істейінеті ұжы үшуге кәпседер. Итлахар операциям қайдақ болды адын. Онтын кілен палатыды келдерім бұрын обязательно көрі состояние не лагает, он лана браз она полана обезболивающий дрожит. А так пресекентен без алтахоном браннер, что байдак утюрен температура тахох полон юрен котенчелер браннер. Оғаймақ чеген боларгар лор салаға тоғыз біраз итене сестерелер күністері түйіндері кығалалар. Ордық тымны дарға қарыстаны сылжыңден сүбелілер. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чакускай. Россия президенті көгілі қачыстывалақ құттала соқсолылар национальный бірекетінен сол бірабылатын кейіне қартысқаға онны видеоға ұстар тәрелінен қачылды бұд анал транспорт сарсыңаттан ғорны ұлығын соларғар үләлеға. Республикаға білінгеті әйтіннік 105-4 комплекс бар. Тұстақ тәрел аян көңілленер ұскорығын кейіне тоқтауғын онна масынаны тұруру бірабылатын 10 тондатын кейіне білетір.
Чурапчылу хугар бейде ыттар кыхылгалара месы тытык турар. Улууска ток канны күлә бланынарын Яна Сидалищева сюжетгер көрегон. Чурапчылу хүнерден күн бүгін учокка тыхынча 313 ыттурар. Мандитэнге бейде салжар хахайна да соқ ыттар үгістер. Онын улуус салатадын жағылынан тустақ тәрелтелер апшестерді хамсаханнар кыттылақ, анал хамайына саңардан тәрейге сүбе мүнне қыдылынна. Бұл қалқы түрде төбеті қолырыптан, бұл қарамандыңгіттан, регистрациятан, документтан қалғанарден бүгінгі резолюция, тұмғынжақ резолюция талылығында. Аспы сылғы ұлысқы бейде сылчарыттартан сүрбәтті кейім сағалы әбет. Маннық бұғыланнартан олықта жан, бейлерін әренелеріттен бол баққа, түріппіт болын тұран оғылырын тұстарығар құтыналары орыннақ. Жүкүскө коракка генерациялык бак приюттар балдар тарегитер ол курдук оттон механа барме хем бир чорпчубут улахан улус онно уланаттан улахан хосмандык приют терелдере бит балдар оннаттан онно тохана жандар улахан итен көрөн такаян хар тактарын оттон хем даган бахландар ага яктар этиган. Бейде салжараттары берәдектәнгә үле ыйтылды бутын дәен төһлек дәүп харчы көрүлнәгәне, каз бирди ыт иттер элапетне бәйтер бат боллагана бу калга өтөрнән баһарлары билбәт. Онын ыты иттер хаен минуты мытыр бат ян гордамакка, ога аймак җан сәргә логон дөрөбетен сәналан, әпетне стәхтик сыганнара надалах. Яна Сидалищева, Андрей Ларионов, Сатлевиета, Чурапчы. Қотығынна артикал ұстырғары олығы қатшығыр сүрін табарты ете сүрбе 5 сылай ағыз дәхәтей бірғын толла. Бұтығынан бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников ехденерді. Ол күрдік бұланнамы тағы 112 тұхынча тонна тағастан, күхінгі солынан местетігер 209 аңар тұхынча тоннаны тіксерділер. Бұрабғытылысты ба, оттығы терді үлетін сүрін контролға тұтуға. Дмитрий Садовников әпетінен жабырғы қайыға чоғы қосты оғыну, қағаныны, итеніне кемпендай тәғы чоқ қостыр сірттен үлі өкімі районығар тірердейіні кәтен көрекіннеті ұдылар. Сылағынан қатшығыр намнағы Намкомун теплоэнерге тәрілті аварийнай диспетчерске сұлыспатын үләхеттері сақал тақсыбатын тұғығар үләні күйірделлер. Тәрілті ұлу сүрдінен 6-11 қошылынайы, ол егер 5-1 газавай, 11 чоғынан оттылар, ұғыс алданайы қатығар 1 қошылынайы көрір. Ұлуғы сылағынан қатшығыр 1 бөдің тәрілті үләтін Нүргені Романова білісті. Әрдегі соппардар аянға барлықтарын еңіне путевко толырдылар, доробияларын тұрғын көрдірділер. Коммунальны қағыстыва үліхеттеріктен қыстығы қайдақ тұғырыр бұд улахан тұтылықтақ, оның әппетін әстеқ, түбіктеқ, қытанық үлілің жан үлелері қаллан сұдды үлігіттен сағыланар. Үліхеттер техникаларын үрдігер түхен контораларғар ойдылар. Бұ құрды күнге 2 бригады тақсар. Аварийнай техническі сұлыспа аңарда сынам кейінігер 12 қочы олынайы, оны тәне 5 әлбәқ әтәстәң жені көрір. Үләйттер күннәғі сордақтарын ұлан кейбіт саяпқаларынан сұхал көметәне адырықтарынан тарғастылар. Хүббәт өт кәтеліне қомбанан тұрар. Бұ видеоноблинейттен сағалан тоқ бар кәтелінік параметрдері бар табанына таққан көстен тұралыр. Ұлыған қығыл қабыт суық, сайынғы бремеға аты петелінес сезон бітәдің күтті тұқ сәптәқ бреметтігер ремонтный программының, инвестиционный программының үлілер оңғылдалар. Өлігін күңміт, күстікпіт, тұн күстікке бөлімет үші ой болар. Білінгеті күстік тұруға әтенге үлі тахарыта салаятшыттан тұтылықтақ. Бұ салаға үлілер кейі доғынағыттан, сағыттан тұтылыға суақ күхімнелақтық үлілер боллағына жон ұтық табылынылар. Оның жонтан дейдестері бұ тәрелтеға 4-дін сыл үтіе собастақтық үлілі сылжар Анатолий Попов болар. Анатолий Иванович ұғын сылларға соқпарынан үлілі әбіте. Білігін сілесір. Оның тәрелте ұрыққу білінге үлетін білер бір тұтақ үлігіт. Барта темір, девік қылы темірінен үлілі әтіқ бітті. Оның білігін бұ технология сайдан бұл. Барта автоматика, компьютер, девік қылы. Оның үлігі теплотрасса да намного бакып тола. Қанда хытырады көстігіп бітті. Барта пластик тұрбахиранныға хытар. Білігін Анатолий Иванович төріппіт уала әмие бұтарелтеға соқпарынан үлілер. Бұ құрдық чақтшы иделергер берінілің жон үлі үйігер сылжар болан, томоран тұмнылақ 90 үбдігір да сыластық олыры бұд. Нүрген Романова, Иннекетек Рашапкин, Сақат Левденете, Намулуға. Үйе білулуғығығар жон серге сүйіңі сылғынары көрінен болбаққа көтер арағын ететінен жартыналар. Уру ұлыс бір бастың қағайсы балағығыларғар Валерия Залтарева ғылжытады.
Родион Герасимович урут сюхне казаны и тахлзивут поллагана кине хотоны билеген көтер арағынан толыру. Кус, қас, курусы, перепелка, оны тағынан курулық кітті бар. Келин сылларга билле көстө көтөгөлөр уанасайдар. Түгүрүк сыл күн аксын токтоба түрөлөх тыя хайстыбатын салата. Тесирнылык докторлар бир самый сүрүн суултулак үлө болур. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, үйе билү. Россия прокуратура төрүттөмүтө 300 сылын толла. 3 уя тухары тустак орган өлөхеттере нэхилейне интригин көмүскен келилер. Кинелер сердек чейхне онна эреллек болуден өйдө билинен салайтыраллар. Бүгүн бөдөн үбүлөйүнөн сибестен Саха сиринеги прокуратура өлөхеттеригер онна бетерендергер арас тахымнак наградалары тутардылар. Прокуратурага прибежала бегемана орук аппарака дельяна следовательнодельяр район прокуратура манакрабит и сирахпетен он беги полбутон кадраги он тенгелен законно Комлиохот, надо лайк, он говорит, что комлиохот, все вам было хот, я не вижу. Главное, если хотите, то я хамнан, удачно тебелен, и нигде не баренген, главное, он гальдиван туттуман, а волгу сенерги батей, что я был. Эти курдук Россия прокуратура төрүттөмүтө 300 сылыгар сөптүбеннерен бүлүү улуугун общественнага бүгүн Саха сирин биллилер юриха Николай Каратаев төрөбүтө 900 сылын белгиледи. Николай Каратаев Сахом уксударыстыбанна стаг болуутугар кини суверенитетин бөгөргөтүүгө, конституциятын билимне эңге сүрүннүр документтары ырытан оңорууга угулуучулар кылатын келербиде. Ухун сылларга республика административный органнарын салайар кемигер суд закон эңгетин элбек аксамнак эдер жохун нах улхеттерин итен үйөрөтөн тахарбыта. Итен сокон ситимин сүйүүгар турурбут бөдөн салаячыда. Саха хиригер улханын алах хевалды. Улахан ити суд закон улхеттери опсынын улах тугу берэдеги тугу вартын тутан олорлар. Өбилинге да улах кырды хондукт. Амин он дикти ханды. Холы мен суддан сокондон улах рах кебин, окада бе ини дихан аллахмын. Он холы бур биле кине олох чехине сахалы семе она при ол принципиальна кебит кине Россия кине эми ишеди билер кете она те олохтон эрде бар бите өсөдө сахатын нуротугар элбеген уруктага бахна дихане бүмин Жакускайга уолаттар иккардыларыгар бастын дообатчыты бахараллар. Республикадагы саакыма дообат кинигер бир дилен бастырыхин ким огурукта койдогун угайылак толкуйдагын тургуттулар. Салгы келер материалга көрүн. Байдам Николаев дообатын уңа хаңас дике халбарта хаамтыран сорох ардыгар утаралахачытын сиен очараттах кыйытын сурунар. Кинине алта сахаттан агата дообакка кылыгыттаныла утумнактык жарыктанар. Кырачан ол элбахта кыйбыта хоппута. Ол сити хитин өсө элбетер багаттан республика тахамнаах күрэкка кытта келбит. Бастакы күнтүмүгүнөн котторуута суук ихер. Төттө кыйдым. Төттөн ятым үмүтүшкө бакпын. Мен Россияга, Европага Анихпумбаровын
Байдамы күттесі сүйістен тақса ол 2 күн ұстата республика тағымнақ күрекқа басты дейін толқуы табыл оқтыра өйісін неқтырам. Тәриятшілер добатшытары 5 бөліққа арардылар. Күрек түмігер Кемел Бағочконы қомой бұд күйлағынан аттаны. Салғы Сахасерин қаманды тұгар сүймердіне. Бейға республика басты дейін перместі күрек дейі олырға самай ответственны, самай тоқ күтілі ақ күрек дейілері. Бұл күрек дейінен бейі республика сборына информируй дұғыд. Онна Россия первенстволары гар уез билжеги табылар. Каннык багар спорт көрүнгө кихни бередеки үйрөтөрүн тахынан оню өйү толкуер жерге сытылырга төхүй болар. Добат кейха болары болан огого айтини күтүү качествону иңерер. Онан эти бээлерин, кайыскаларын бээлерин толкуйдарын шөпкө тиңдерге кайыска бирээңге толкуйдурга бир шүрүн неме болар дейт. Күрәктегі күтті бұт местелеспі тағылардың бағар қаған әмет нұроттар үкерділерін ағы ғырысмейстер үйінен тақсыя. Оттың добат сүгіреетшілері сирай көрсен олырын оңя бұттарыттан, алтыс бұттарыттан астынан тарға ғықтырам. Иван Якабыля, Власи Сергеев, Григорий Хлопкап, Саға телевидениетті, Джокускай. Манан сонын өте мүктүбін салғы Чокур Гаврилев ұйтар 70 ыл беріне көрерген ғырабыт. Көрсе қадері. Үтекін болды. Саңа жылағы санабытын Қазақстаны болбұт бұғы майғы айматы детіқпіне ғыспатын болды. Кім дағаны итінлік нұс қосолықтық, дойдуға ғылды дойдуғы бар айдан тақсыған ғылық тағытақ болықтақ. Газ сынатын 2 түгіл үрдетенлер Джон Онтон абаран хатаран маңнай әлі митинге тағысты, кәлін бұлас жетін телекампаниялары, полиция участықтарын үлтүрус қаллан, хәбі-хәбілгері бұлджан ұлыған амырын айдан тағысты. Союзник болар бұт бұғытынан, президент Такаевың ғырытынан ОДКБ доғаварын чәрчетінен байыннайды бұтын келдерді бейді. Онына суалталақ, сири оту, жену оту қарабылдығыр болылар. Қазақстанға сен бұлас үрхімі күрдік біленгі тұрғынан контролға бартын ұлылар. Нәже тоғамандық болды. Газ сайната жыңар хылтақ боларын, оны дүй қайын. Сарықтыр қазақтар жұстырынан хылтан аймақтырынан атанына хылыра айданыра дейілдер. Хорықтыр тастан бұқ күйділер көеттәтілер дейілдер. Онтын хорықтыр бай жетіңі арақсыйта керсейте дерің әбдеттен дейілдер, хорықтыр бұлас бұл жығыда дейілдер. Беге ете ханалары баратын ұрыппаққар әрі, бұл қайда мандық балығы не бол бұтын ұрыты қай. Басатан тұран хатан матақ транзит теханы бұн, 2 ғылттан орды қанара өттіуер 2 түгінші 19 ұллаққа өтчіларға, әтті 16 астақ, біреген кене 11 астақ назар байып, бәтін бағытынан дуанағыттан бар бұда. Оларын нұр атан ден бас көс бар тияға хен бір қалбыта, онына күттала суық болу сөбетін бірседәтілінен үліліқтаға. Анал хақуынынан әл басы ден хақылы ғылыққа үл баға ден болар, кені іс-тас онына политика вопростарын қаянда Назарбаев күтті жүлі еқтіақтар, Назарбаев әдетін хүбілі еқтіақтар кені күтті. Оны Нұр Султан өте көрбік күрдің әрі елді қамнамы дәбет дек қойып, бәлкейін қораты Алматы аттан, Хоту қағырытан, Ити бұлас бейді таңнары күрігін жыңар өрі хүбі күрдіға бейді. Олырен митинләшілер оғынер ұрай бар дейлі тәңілікті атаққа, хите бар баққа қылжар күрджағы ұтары митинне тағысылар дейік қамейі. Иткенен митинләшілері қарачы еденлер госструктуылары бұл жырға туғай бұд анал бөліқтір өлі әбеттірі бұқадиян харбаға хуақ. Бұ балар кәнінерігер кем тұрары? Оппозиция бол батақ? Манна тас онны іш күстер балдар бұла, кемнер әме білі бәт. Үсігінен қомайоғы ең, Қазақ нұрғыты өсті дағаны нация бұғытынан хайдделеген көрдеді дейханы бұн. Погромнар мағынлары морайды оғын хайдыйта хуақ болаларын көрдерер. Аны хатар бұлағы көріқтақ күстер бүт, бұлағы қарыстықтақ күстер бүт, мөлттен ақсан берділер, көйен тұппатылар. Маннар ғаңыз өйділер, әлі қапсеті ұйтың дейлері әме қайдары өйдемі күрдің. Кеме туға білдібәт күстері күтті, кем кәпсәті ғай туы кәпсәті ғақыны. Әбәт әріті бас баттақ бар бұт, иірімтөй біт, мұрайды ашылы күтті әме көйін кәпсәп бәккен. Дегер митинләшілер әтейлерін бұлас ұлым бұтын әмет яқайын, ғас сынатын төттірі түйер біттірі, бұры бұт ұлысты барытын астапқа ғып бұттыра. Механа бар, такая псөпкө жаханны дейханы бұн. Бұлас күтанақ күсті ағыра болуына бұлас болар. Анысқы біріге халғы кәпсәті яқпыт. Thank you.